Ar ffarm Penlan, mae yna ga gyda chi o'r nhw Nghae Lilley. Mae'na stori yn Nghae Lilley, efo'r yrn. Ydych chi wir o'n nhw? Wel, ie, oedd James, y brawd fan hyn yn mynd redig nawr. Oedd redig y cadroion, oedd lot o dywyd glib wedi bod, oedd ddim wedi bod lan dyrnodau. Fwrodd yr yrn, a dath lawr y clos, oedd e wedi cael ofan, oedd e wyn fel y galchen, wedodd i war. Gawd y polis o'r Llansil wedyn, a'r consil, a'r cywredr o Gyfyrddin. A boes y consil, sgwrs, oedd yn geibo fy mas wedi a bando fe lan, a crowd lan o'r Llansil. Oedd yn 2,000 o flynyddau o edran, ond gladdu esgyr man oedd yn dod fyd. Dim esgyr dynol oedd yn dod. Wedyn ni, esgyr gweiningod oedd yn dod. Sa'n gwybod, ond oedd e wedi claddu rhywun bwysig. A mae'n dod beth oedd i de? O, mae'n mawr. Wel, oedd yn gweud bod yr ymwy Nghymru. A wy'n bod pwy oedd cael ei gladdu yma, fynd i byd i gael am yna. Ond oedd i byd i gael yn unman, felly achos mae'n hen yn dweud. Darganfuwyd y llestr gladdu, neu'r wrn, yn 1938 gan James Davies, cyn berchenog fferm Penlan. Mae'r llestr yn dyddio o'r oes efydd tua 3,000 o flynyddoedd yn ôl. Erbyn hyn, mae'n cael ei harddangos ym mhalas yr esgob yng Nghaerfyrddin, sef cartref amgueddfa'r Sir.